ពីរយសាសិបបីភិក្ខុណីអ្នកប្រៀនប្រដៅគប្បីនាំយកឧបសម្បទាពេខានុចូលទៅរកភិក្ខុសង្ឃឲ្យធ្វើជាពរឈៀងស្មាមខាងឲ្យក្រាបបង្គំបាទាភិក្ខុទាំងឡាយឲ្យអង្គុយច្រហោងផ្គងអញ្ជលីឡើងហើយឲ្យសូមឧបសម្បទាក្នុងខណៈនោះថាបបិទ្ធលោកជាម្ចាស់ទាំងឡាយខ្ញុំម្ចាស់ឈ្មោះនេះ ជាឧបសម្បទាពេខារបស់នាងជាម្ចាស់ឈ្មោះនេះបានឧបសម្បទាដោយចំណែកម្ខាងហើយបរិសុទ្ធក្នុងភិក្ខុនៃសង្ឃហើយបព្វិតលោកម្ចាស់ទាំងឡាយខ្ញុំម្ចាស់មកសូមឧបសម្បទានិងភិក្ខុសង្ឃម្ដងទៀតបព្វិតលោកម្ចាស់ទាំងឡាយសូមសង្ឃអាស្រ័យសេចក្តីអនុគ្រោះហើយស្រោចស្រង់ខ្ញុំផង បព្វិតលោកម្ចាស់ទាំងឡាយខ្ញុំម្ចាស់ឈ្មោះនេះជាឧបសម្បទាពេខារបស់នាងជាម្ចាស់ឈ្មោះនេះបានឧបសម្បទាដោយចំណែកម្ខាងហើយបរិសុទ្ធក្នុងភិក្ខុនៃសង្ឃហើយបព្វិតលោកម្ចាស់ទាំងឡាយខ្ញុំម្ចាស់មកសូមឧបសម្បទានិងភិក្ខុសង្ឃម្ដងទៀតអស់វិរៈពីដងផងបព្វិតលោកម្ចាស់ទាំងឡាយសូមសង្ឃអាស្រ័យសេចក្តីអនុគ្រោះ ហើយស្រោចស្រង់ខ្ញុំផងបព្វិតលោកម្ចាស់ទាំងឡាយខ្ញុំម្ចាស់ឈ្មោះនេះជាឧបសម្បទាពេខារបស់នាងជាម្ចាស់ឈ្មោះនេះបានឧបសម្បទាដោយចំណែកម្ខាងហើយបរិសុទ្ធក្នុងភិក្ខុនៃសង្ឃហើយបព្វិតលោកជាម្ចាស់ទាំងឡាយខ្ញុំម្ចាស់មកសូមឧបសម្បទានិងភិក្ខុសង្ឃម្ដងទៀតអស់វិរៈ3ដងផងបព្វិតលោកម្ចាស់ទាំងឡាយ សូមសង្ឃអាស្រ័យសេចក្តីអនុគ្រោះស្រោចស្រង់ខ្ញុំផង244ភិក្ខុដែលឆ្លៀសប្រតិពលគប្បីប្រកាសសង្ឃថាបព្វិតព្រះសង្ឃដ៏ចម្រើនសូមសង្ឃស្ដាប់ខ្ញុំត្បិតឧបសម្បទាពេខាឈ្មោះនេះនេះជាឧបសម្បទាពេខារបស់ភិក្ខុនៃឈ្មោះនេះបានឧបសម្បទាដោយចំណែកម្ខាងហើយបរិសុទ្ធក្នុងភិក្ខុនៃសង្ឃហើយ ឥឡូវឧបសម្បទាពេខាឈ្មោះនេះមានភិក្ខុនៃឈ្មោះនេះជាបវត្តិនីឧបជ្ឈាមកសូមឧបសម្បទានឹងសង្ឃម្ដងទៀតបើកម្មមានការគួរដល់សង្ឃហើយសង្ឃគប្បីញ៉ាំងឧបសម្បទាពេខាឈ្មោះនេះមានភិក្ខុនៃឈ្មោះនេះជាបវត្តិនីឲ្យបានឧបសម្បទានេះជាញ្ញត្តិបព្វិតព្រះសង្ឃដ៏ចម្រើនសូមសង្ឃស្ដាប់ខ្ញុំ ឧបសម្បទាពេខាឈ្មោះនេះនេះជាឧបសម្បទាពេខារបស់ភិក្ខុនៃឈ្មោះនេះបានឧបសម្បទាដោយចំណែកម្ខាងហើយបរិសុទ្ធក្នុងភិក្ខុនៃសង្ឃហើយឥឡូវឧបសម្បទាពេខាឈ្មោះនេះមានភិក្ខុនៃឈ្មោះនេះជាបវត្តិនីមកសូមឧបសម្បទានឹងសង្ឃម្ដងទៀតសង្ឃញ៉ាំងឧបសម្បទាពេខាឈ្មោះនេះ មានភិក្ខុនៃឈ្មោះនេះជាបវត្តិនីឲ្យបានឧបសម្បទាឧបសម្បទារបស់ឧបសម្បទាពេខាឈ្មោះនេះ មានភិក្ខុនៃឈ្មោះនេះជាបវត្តិនីមកសូមឧបសម្បទានឹងសង្ឃម្ដងទៀតសង្ឃញ៉ាំងឧបសម្បទាពេខាឈ្មោះនេះមានភិក្ខុនៃឈ្មោះនេះជាបវត្តិនីឲ្យបានឧបសម្បទាឧបសម្បទារបស់ឧបសម្បទាពេខាឈ្មោះនេះមានភិក្ខុនៃឈ្មោះនេះជាបវត្តិនីគួរដល់លោកដ៏មានអាយុអង្គណាលោកដ៏មានអាយុអង្គនោះគប្បីស្ងៀម មិនគួរដល់លោកដ៏មានអាយុអង្គណាលោកដ៏មានអាយុអង្គនោះគប្បីឆ្លើយមកឧបសម្បទាពេខាឈ្មោះនេះមានភិក្ខុនៃឈ្មោះនេះជាបវត្តិនី
Song ban ao opa sam pati hai. Cam ni sam kua đo song hai. Hát no ban chia song nghiêm. Khiom som cham sik day ni tuk đoi akara nghiêm yang ni. Pi roi sai sa pram. Opa chia kop bay vua sra mau. Kop bay prap praman ne ro đỡ. Kop bay prap chom nai thangai. Kop bay prap song ki tê. Kop bay prap pu pi kho nai tha. Niên tiền lai chô prap ni sai bay yang phong. Pháp ạ cả rợt này dạy cách phẩm bây giang phóng, đó thì khổ này thầm mây nì. Vì rồi xa xa phẩm mùi, xa mai nụ ảnh, vì khổ này tiền lại, rồi vô riêng chom a xa nạ, khổ nông rung phót, thơ phót tạ ca lo còn lo hồ tờ. Vì khổ tiền lại, các bằng cung tu sẽ cái đầy nụ cho phuộc phía miền phía phía, phía ông trung trả thả. Mà nếu phí khổ tiền lại, tạ tha côn ạ nô nhát lùm đạp tì chắc chay đo phí khổ này tiền lại phạm bầy rụp. Nâng tì xong cua tam đồng nào môn cáo ấy, đo phí khổ này tiền lại cáo phí nụ. Phí rồi xa xa phạm bì, tạ mai nô ảnh phí khổ này tiền lại đăng thả, phạm miên phạm hiệ trung ạ nô nhát lùm đạp tì chắc chay đo phí khổ này phạm bầy rụp, nâng tì đo xong cua tam đồng nào môn cáo ấy. Đó phí khổ này tiền lại, cao phí nụ đôi chân này hỏi. Có khuất lùm đạp tì chắc chay trong phù phí khổ này phạm bầy rụp. Khuất nơ tì đo xong cua tam đồng nào môn cào. Trong phù phí khổ này tiền lại, cao phí nụ cục còn lại. Phí khổ tiền lại, cạp bằng cung tu tại cái đầy nụ trong phù phạm miên phạm hiệ. Phạm ông trung trả thả, mà nếu phí khổ tiền lại, tạ tha cốt ạ nô nhát nâu lùm đạp tì chắc chay trong phù phí khổ này phạm bầy rụp. Nâng tì tam lũng đập môn cáo đo phí khổ này tiền lại. Cáo phí nụ khổ nông rung chăn còn đánh đọt tì tiết phí khổ này vẫn trở khuất lũng đập tì chắc chạy tì. Phí khổ này nạ khuất trở áp bát tục gọt. Phí rồi sai sắp rằm bầy. Dạ mai nụ ảnh, bộ phí khổ này mẫn bàn bạo vả ra nà. Phí khổ tiền lại cạp bằng cung tu tích ở đây nụ trong bộ phía miền phía phía. Phải ông trung trả thả, mà nếu phí khổ tiền lại, phí khổ này mình trở mình bạo vả ra nà tế. Phí khổ này nà mình bạo vả ra nà, vị này thô trở vị địch cháy tam ạ bản. Phí rồi xa xa phạm buồn. Dạ mai nô ảnh, phí khổ này tiền lại, bạo vả ra nà đòi khuôn ảnh, mình bạo vả ra nà nâng phí khổ xong. Phí khổ tiền lại, cạp bằng cung tu tích ở đây nô, trong phút phía miền phía phía. Phải ông trung trả thả, mà nếu phí khổ tiền lại, phí khổ này mình trở bạo vả ra nà đòi khuôn ảnh. Mình trở mình bạo vả ra nà nâng phí khổ xong tế. Phí khổ này nà mình bạo vả ra nà vị này thô trở vị này cháy tam ạ bản. Phí rồi hà sập. Dạ mai nụ ảnh, phí khổ này tiền lại bạo vả ra nà khổ nông tì mùi chiều mùi nâng phụ phí khổ hai thơ cao lá hòl. Bộ phí khổ cạp bằng cung tu sẽ cái đầy nụ trong phù phía miền phía phía. Phía ông trung trả thả, mà nếu phí khổ tiền lại. Phí khổ này mình trở bạo vả ra nà, khổ nông tì mùi chiều mùi nâng phụ phí khổ tế. Phí khổ này nà bạo vả ra nà trở áp bát tục gọt. Phí rồi hà sập mùi. Dạ mai nụ ảnh, phí khổ này tiền lại bạo vả ra nà môn phuật, thơ phuật tạ ca lo còn lo hồ tớ. Phí khổ tiền lai cạp bằng cung tu sẽ cái đầy nụ trong phù phía miền phía phía. Phía ông trung trả thả. Mà nếu phí khổ tiền lai tạ tha côn ạ nô nhát ai phí khổ này bạo vả ra nà cao phuật vĩnh. Phí khổ này có bạo vả ra nà cao phuật khổ nông về lia vị cao. Phí khổ tiền lai cạp bằng cung tu sẽ cái đầy nụ trong phù phía miền phía phía. Phía ông trung trả thả. Mà nếu phí khổ tiền lai tạ tha côn ạ nô nhát ai phí khổ này bạo vả ra nà. Nâng phí khổ này xong khổ nông thay nì. Hai bạc vả ra nà nâng phí khổ xong khổ nông thay xài tiệt. Phí rồi hà sập bì. Dạ mai nô ảnh phí khổ này xong tiền ơ. Nôm khne bạc vả ra nà hai thua ai cát cao la hòl. Phí khổ tiền lai cạp bằng cung tu sẽ cái đầy nô trong phù phía miền phía phía. Phía ông trung trả thả mà nếu phí khổ tiền lai. Dạ tha cốt ạ nô nhạt ai xa nà mọt phí khổ này mới rút. Đã chìa bỏ tế phụl, ai bạc vả ra nà nâng phí khổ xong. Đâm bây bà giáo đo phí khổ này xong, chôm nuốt phí khổ này xong. Mà nếu phí khổ tiền lại, phí khổ này trở xong nằm mọt dàng ni. Quạp bây xôm phí khổ này chìa mùn. Lúc xôm rủi hài, trở phí khổ này đã chìa bỏ tế phụl, bỏ cá xong thả. Bỏ bớt niêng chìa mạch chá.
Xôm xong đạp nhóm, bà cam miên ca cua đò xong hỏi, xong có bây xong nằm mọt thị khổ này chú mùn ni. Áo chìa nẹ bạ vả rà nà nâng thị khổ xong, đâm bây bà giáo đò thị khổ này xong. Ni chìa nhạt, bò bật niên chìa mà cha, xôm xong đạp nhóm. Xong nâng xong nằm mọt thị khổ này chú mùn ni, áo chìa nẹ bạ vả rà nà nâng thị khổ xong, đâm bây bà giáo đò thị khổ này xong. Ca xong nằm mọt thị khổ này chú mùn ni. Áo chìa nẹ bạ vả rà nà nâng phì khổ xong, đập bây bà giáo đo phì khổ này xong. Xong cua đo niên chìa mà cha ong nà, niên chìa mà cha ong lúc có bầy nghiệm. Mân xong cua đo niên chìa mà cha ong nà, niên chìa mà cha ong lúc có bầy chloài mở. Phì khổ này chmút ni, xong bàn xong nà mọt áo chìa nẹ bạ vả rà nà nâng phì khổ xong. Đập bây bà giáo đo phì khổ này xong hỏi, ca xong nà mọt xong cua đo xong. Rồi hẹt nô bàn chìa xong nghiệm. Nhóm xôm chăm tục nơi sạch đầy ni, đòi ạ ca ra nghiệm dàng ni. Phi rồi hà sập bầy. Thì khổ này đòi xong xong nằm mọt hai nô. Quạp bầy nôm thì khổ này xong, chôl tờ rốc thì khổ xong. Thơ chạy bò chương xa mạc kháng, thoai bóng cung bạc tia nây thì khổ tàng lái. Hai ông quý trò hào, con anh chạy lì làng, bò chàng nì thà. Bò bất lục mà chắc tiếng lại, ấy lâu ni, phì khổ này xong, bạ vả rà nà nâng phì khổ xong đòi khuyên cái đấy. Đòi lư cái đấy, đòi rung kia cái đấy, bò bất lục mà chắc tiếng lại, xôm phì khổ xong à khai sạch cái đấy ạ nụ cửa. Bố đạt tươn phì khổ này xong, cà bà khuyên cho bà hơi nâng xong đàn chênh, bò bất lục mà chắc tiếng lại, bò bất lục mà chắc tiếng lại. Phì khổ này xong, xôm bạ vả rà nà nâng phì khổ xong đòi khuyên cái đấy. Đòi lư cái đấy, đòi rung kia cái đấy, bò bất lục mà cha tiếng lại, xôm phì khổ xong à trai sạch cái đấy ạ nụ cửa. Bố đặt đơn phì khổ này xong, cà bà khuyên cho bà hai nâng xong đàn chảy. Phì rồi hà sập buồn, xạ mai nụ ảnh, phì khổ này tiếng lại khuất ụ bào sốt, khuất bạ vả rà nà rồi bò phụ phì khổ, với trên đẹp miền mọt phì khổ ạ thị có. Đàm ạ nụ viê tia thị có, ai phì khổ thơ áo ca, đàm bầy cháo, cháo phì khổ rung lực phì khổ tương lai krap bằng cung tu sẽ kể đầy nụ chom phu vẻ miên vẻ phía. Vẻ ong trung trạc thả, mà nếu phì khổ tương lai, phì khổ này mình trời khuất ụ bào sốt ở rộ bọc phì khổ, xông bầy khuất hai có chmu tha mình bàn khuất lời. Cả bà khuất trời áp bát tục cót, thì khổ này mình trở khuất bạ vả rà nà, xôm bây khuất hai có chmu tha mình bàn khuất. Cả bà khuất trở áp bát tục con, thì khổ này mình trở thơ chìa nẹ miên mọt viê khổ nông ạ thị có, xôm bây thơ hai có chmu tha mình bàn thơ. Cả bà thơ trở áp bát tục con, thì khổ này mình trở phát đàm ạ nụ viê tia thị có, xôm bây phát đàm hai có chmu tha mình bàn phát đàm. Cả bà phát đàm trở áp bát tục con, thì khổ này mình trời ai kê thuơ ảo cá, đâm bầy cháu, bà tục chỉ ai kê thuơ hào, có chmu tha mình bán, ai thuơ, cá bà ai thuơ, trời áp bát tục gọt. Thì khổ này mình trời cháu thì khổ tê, bà tục chỉ cháu hào, có chmu tha mình bán cháu. Cá bà cháu trời áp bát tục gọt, thì khổ này mình trời rùm lực vụ thì khổ tê, tuộc bầy rùm lực hào, có chmu tha mình bán rùm lực. Cá bà rùm lực trời áp bát tục gọt. Phí rồi hà sập rằm. Sạ mai nụ ảnh, phì khổ tương lai khuất ụ bò sốt, khuất bạ vả rà nà ở rộ bọc vụ phì khổ này. Thơ chìa nẹ miên mọt phía khổ nông ạ thị có, đàm ạ nụ viê tia thị có, ai phì khổ này thơ ảo cá, đàm bây cháu phì khổ này, rung lực phì khổ này. Phì khổ tương lai khạp bằng cung tu sẽ kể đầy nụ chom phu vẻ miên vẻ phía, vẻ ơn trung trạc thạc. Mình yêu phì khổ tương lai, tạ tha cốt ạ nô nhát, ai phì khổ khuất ụ bò sốt đòi phì khổ này. Ụ bò sốt đòi khuất hai, có chmu tha khuất đòi bảo vệ. Phì khổ đòi khuất mình trời ạ bát, ai khuất bạ vả rà nà, bạ vả rà nà đòi khuất hai, có chmu tha khuất đòi bảo vệ. Phì khổ đòi khuất mình trời ạ bát, ai phì khổ thơ chìa nẹ miên mọt phía khổ nông ạ thị có, tuộc bây phì khổ thơ hai, có chmu tha bán thơ đòi bảo vệ. Phì khổ đại thơ mình trời ạp bạn, ai phì khổ đàm ạ nụ viê tia thì có, tuộc bây phì khổ đàm hai, có chmua thạp đàm hai đòi bảo vệ. Phì khổ đại đàm mình trời ạp bạn,
ao bị khóc bạc ao căng đâm bay cháo tuột bay bị khóc bạc hỏi có một hạt bạc đòi bỏ bỉ thì khóc đặt bạc mình trở áp bán ao bị khóc cháo bị khóc này tuột bay bị khóc cháo hỏi có một hạt cháo đòi bỏ bỉ thì khóc đặt cháo mình trở áp bán ao bị khóc rụng lực thì khóc này tuột bay bị khóc rụng lực hỏi có một hạt rụng lực đòi bỏ bỉ thì khóc đòi rụng lực mình trở áp bán lại. 256 សម័យនោះឯងឆាប់ពគិយាភិក្ខុនៃទៅដល់យានដែលទឹមគោញីមានប្រុសជាអ្នកបោះខ្លះដែលទឹមគោឈ្មោលមានស្រីជាអ្នកបោះខ្លះមនុស្សទាំងឡាយពលទោសតេដៀលបន្តោសបង្អត់ថាដូចជាស្រីអ្នកលេងទឹកក្នុងទន្លេគង្គានិងទន្លេមហិភិក្ខុទាំងឡាយក្រាបបង្គំទូលសេចក្តីនោះចំពោះព្រះមានព្រះភិក្ខុ ព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុនៃមិនត្រូវទៅដោយយានទេភិក្ខុនៃណាទៅវិនិច្ឆ័យតាមអបັດ256សម័យនោះឯងភិក្ខុនៃមួយរូបមានជំងឺមិនអាចនឹងដើរទៅដោយជើងបានភិក្ខុទាំងឡាយក្រាបបង្គំទូលសេចក្តីនោះចំពោះព្រះមានព្រះភិក្ខុព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយតថាគតអនុញ្ញាត ឲ្យភិក្ខុនៃដែលមានជំងឺទៅដល់យានបាននំដាប់នោះភិក្ខុនៃទាំងឡាយមានសេចក្តីត្រិះរិះដូច្នេះថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់អនុញ្ញាតយានដែលទឹមគោញីឬយានដែលទឹមគោឈ្មោលណោភិក្ខុទាំងឡាយក្រាបបង្គំទូលសេចក្តីនោះចំពោះព្រះមានព្រះភិក្ខុព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយតថាគតអនុញ្ញាតយានដែលទឹមគោញី ដែលទឹមគោឈ្មោលនឹងយានដែលអូដោយដៃមានស្រីឬប្រុសជាអ្នកអូ256សម័យនោះឯងមានភិក្ខុនៃមួយរូបកើតសេចក្តីមិនសប្បាយជាខ្លាំងដោយសាររទេះទង្គិចភិក្ខុទាំងឡាយក្រាបបង្គំទូលសេចក្តីនោះចំពោះព្រះមានព្រះភិក្ខុព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយតថាគតអនុញ្ញាតក្រេស្នែងនិងអន្រឹងស្នែង 256សម័យនោះឯងមានស្រីផ្កាមាសឈ្មោះអន្ធកាសីមកបួសក្នុងសំណាក់ពួកភិក្ខុនៃនាងអន្ធកាសីនោះចង់ទៅនគរសាវត្ថីដោយគិតថាអាត្មាអញនឹងបានឧបសម្បទាក្នុងសំណាក់នៃព្រះមានព្រះភិក្ខុពួកអ្នកលេងបានឮដំណឹងថានាងអន្ធកាសីស្រីផ្កាមាសចង់ទៅនគរសាវត្ថី ពួកអ្នកលេងទាំងនោះក៏ចាំស្កាត់ត្រង់កណ្ដាលផ្លូវនាងអន្ធកាសីសេកាមាសបានលើដំណឹងថាពួកអ្នកលេងចាំស្កាត់ត្រង់កណ្ដាលផ្លូវដូច្នោះក៏បញ្ជូនទូតទៅក្រាបបង្គំទូលព្រះមានព្រះភិក្ខុថាស្បិតខ្ញុំម្ចាស់ចង់ឧបសម្បទាតើខ្ញុំម្ចាស់នឹងប្រតិបត្តិយ៉ាងណាព្រោះនិទាននេះដំណានេះទើបព្រះមានព្រះភិក្ខុធ្វើធម្មកថាត្រាស់ហៅភិក្ខុទាំងឡាយមកថា មនាលភិក្ខុទាំងឡាយតថាគតអនុញ្ញាតឲ្យឲ្យឧបសម្បទាសំបីដោយទូតក៏បានភិក្ខុទាំងឡាយក៏ឲ្យឧបសម្បទាដល់ភិក្ខុនៃដោយភិក្ខុទូតភិក្ខុទាំងឡាយក្រាបបង្គំទូលសេចក្តីនោះចំពោះព្រះមានព្រះភិក្ខុព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុមិនត្រូវឲ្យឧបសម្បទាដល់ភិក្ខុនៃដោយភិក្ខុទូតទេ ភិក្ខុណាឲ្យឧបសម្បទាត្រូវអាបត្តិទុគតភិក្ខុទាំងឡាយក៏ឲ្យឧបសម្បទាដល់ភិក្ខុនៃដែលសិក្ខាមានាទូតឲ្យឧបសម្បទាដោយសាមណេរទូតឲ្យឧបសម្បទាដោយសាមណេរីទូតឲ្យឧបសម្បទាដល់ឧបសម្បទាពេខាដែលល្ងងមិនឆ្លៀសដោយទូត ព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុមិនត្រូវឲ្យឧបសម្បទាដល់ឧបសម្បទាពេខាដែលល្ងងមិនឆ្លៀសដោយទូតទេភិក្ខុណាឲ្យឧបសម្បទាត្រូវអាបត្តិទុគតមនាលភិក្ខុទាំងឡាយតថាគតអនុញ្ញាតឲ្យឧបសម្បទាដល់ភិក្ខុនៃដែលឆ្លៀសប្រតិពលដោយទូតបាន ភិក្ខុនៃជាទូតនោះក៏បីចូលទៅរកសង្ឃធ្វើជ័យពរឈៀងស្មាមខាងក្រាបថ្វាយបង្គំបាទានៃភិក្ខុទាំងឡាយហើយអង្គុយច្រហោមគងអញ្ជលីឡើងពោលយ៉ាងនេះថាបបិទ្ធលោកម្ចាស់ទាំងឡាយឧបសម្បទាឧបសម្បទាពេខាឈ្មោះនេះរបស់ភិក្ខុនៃឈ្មោះនេះ
ban opa sampati đau chom nay mặc hang body sot knong piko nay song hai opa sampati pekhano mok pom ban pru min on ta rai na mui bo pet lok ma chas teng lai ay lơ opa sampati pekha chmuh ni som opa sampati nung song ma dong tiet bỏ bớt lục mà chắc tiếng lại, xôm bệ xong ác rai sạch đầy ạ nụ cửa, trói trong ổ bà xăm bà tìa bê khả nụ. Bỏ bớt lục mà chắc tiếng lại, ổ bà xăm bà tìa bê khả chmút ni, rộ bỏ niên kia mà chắc chmút ni. Bạn ổ bà xăm bà tìa đau chăm nạy mặc hàng, bỏ rì xuất khăn ông phí khổ này xong hời. Ây lời ổ bà xăm bà tìa bê khả nụ, mộc phùm bàn. Cô miên ơn tạ rai nà mùi, bò phật lục mà chắc tiếng lai, ổ bà xăm bà tìa bê khá chmù ní, xôm ổ bà xăm bà tìa nâng xong mà đoàn tiệt. Bò phật lục mà chắc tiếng lai, xôm bà xong ác rai sạch đầy ạ nụ cửa, trai trong nơi ổ bà xăm bà tìa bê khá nụ, ổ về rẽ phì đoàn phòng. Bò phật lục mà chắc tiếng lai, ổ bà xăm bà tìa bê khá chmù ní, rộ bò niên kia mà chắc chmù ní, ban ổ bà xăm bà tìa đòi chùm nạy mặc hàng, bò rì xuất khăn ông phí khổ này xong hỏi. Ây lâu ổ bà xăm bà tìa bê khá nụ mộc phùm bàn, bù miên ơn tạ rai nà mùi. Bò bớt lục mà chắc tiếng lai, ổ bà xăm bà tìa bê khá chmù ní, xôm ổ bà xăm bà tìa nâng xong mà đoàn tiệt. Bò bớt lục mà chắc tiếng lai, xôm bà xong ác rai sạch đầy ạ nụ cửa trọi trọng. Ổ bà xăm bà tìa bê khá nụ ổ về rẽ bấy đoàn phòng. Vì rồi học sập, phị khổ đại trí phá tịp bồn có bây bỏ các song thả. Bỏ bớt bỏ song đo chấm rán, xôm song sẽ đạp nhóm. Bất ổ bà xăm bật tía bê khá chmút ní, rộ bỏ phị khổ này chmút ní. Bạn ổ bà xăm bật tía đo chấm nạy mặc hàng, bỏ rì xuất khăn ông xâm nạng phị khổ này song hỏi. Ây lâu ổ bà xăm bật tía bê khá nụ mộc phùm bàn. Rùa miên ơn tà rai nà mùi. Ổ bà xăm bật tía bê khá chmút ní. Miền phí khổ này chmút ní chia bỏ vọt tỉ ní, xôm ổ bà xăm bà tìa nâng xong bà đoàn tiệt. Bà cam miền ca phua đo xong hỏi, xong có bây nhang ổ bà xăm bà tìa bê khá chmút ní. Miền phí khổ này chmút ní chia bỏ vọt tỉ ní, ở bàn ổ bà xăm bà tìa ní chia nhạt. Bà bớt bà xong đo chầm rán, xôm xong đạp nhóm. Ổ bà xăm bà tìa bê khá chmút ní, rộ bỏ phí khổ này chmút ní. Bạn ổ bà xăm bà tìa đau chùm nạy mặc hàng, bò rì xuất khăn ông xâm nạng phí khổ này xong hỏi. Ây lâu ổ bà xăm bà tìa bê khá nụ mộc phùm bàn, bù miên ơn tạ rai nà mùi. Ổ bà xăm bà tìa bê khá chmù ní, miên phí khổ này chmù ní chia bỏ vọt tỉ ní, xôm ổ bà xăm bà tìa nâng xong bà đoàn tiệt. Ây lâu ní xong nhang ổ bà xăm bà tìa bê khá chmù ní, miên phí khổ này chmù ní. Chia bà vọt tỉ ní ở bàn ổ bà xăm bà tía. Ổ bà xăm bà tía ní, ổ bà xăm bà tía bê khá chmù ní. Miên phí khổ này chmù ní chia bà vọt tỉ ní, xóm cua đo lôk đo miên ai dụ ong ná. Lôk đo miên ai dụ ong nô quả bầy xin nghiệm. Mình xóm cua đo lôk đo miên ai dụ ong ná, lôk đo miên ai dụ ong nô quả bầy chlòi mọc. Nhóm bà ca sẽ kể đây ní, ổ về rẽ phí đoàn phóng. Nhóm bà ca sẽ kể đây ní, ổ về rẽ bầy đoàn phóng thả. Bỏ bớt bà xong đo chùm rán, xôm xong sẽ đạp nhóm. Ổ bà xăm bà tìa bê khá chmù ní, rộ bỏ phí khổ này chmù ní. Bạn ổ bà xăm bà tìa đo chùm nạy mặc hàng, bò rì xuất khăn ông xóm nạng nê phí khổ này xong hỏi. Ây lâu ổ bà xăm bà tìa bê khá nụ mộc phùm bàn. Bù miên ơn tà rai nà mùi, ổ bà xăm bà tìa bê khá chmù ní. Miên phí khổ này chmù ní chia bỏ vọt tỉ ní, xôm ổ bà xăm bà tìa nâng xong mà đoàn tiệt. Ây lâu ní xong nhang ổ bà xăm bà tìa bê khá chmù ní, miên phí khổ này chmù ní chia bỏ vọt tỉ ní, ở bàn ổ bà xăm bà tìa. Ổ bà xăm bà tìa này ổ bà xăm bà tìa bê khá chmù ní, miên phí khổ này chmù ní chia bỏ vọt tỉ ní, xong cua đo lôk đo miên ai chú ong ná, lôk đo miên ai chú ong nô quả bầy xin nghiệm. Mình xong cua đo lôk đo miên ai chú ong ná, lôk đo miên ai chú ong nô quả bầy chlòi mọc. Ổ bà xăm bà tìa bê khá chmù ní, miên phí khổ này chmù ní chia bỏ vọt tỉ ní, xong bàn áo ổ bà xăm bà tìa hai. Ổ bà xăm bà tìa càm ní, xong cua đo xong hai. Bố hát nô, bàn chia xong nghiệm. Nhóm xôm chăm tục nơi sạch cái đầy ní, đòi ạ cà rạng nghiêm chàng ní. Phí khổ trâu vọt rò màu, prap rò màn phơ, prap chom nạch ngay.
Prap sang kỳ tệ, nâng trở prap phụ phí khổ này thả, niêng tương lai trở prap nị sai bài giang, ạ cả rần này giả kết prap bài giang phong đo phí khổ thầm mây nộp. Pì rồi học sập mùi, xã mai nộ anh phí khổ này tương lai tơ nơi khổ nông bầy. Phụ nẹ lên tên bà tu, phí khổ tương lai trap bông cung tu sẽ kể đây nô trong phố phía miên phía phía. Phía ông trông trạp thả, mà niêl phí khổ tương lai. Vì khổ này mình trở nợ khổ nông phê tê, vì khổ này nà nợ trở ạ bát tụ còn. Pì rồi học sập bì, xã mai nụ anh, ụ ba sọ mà nẹ bỏ kênh khliang xâm rạp đạ rộ bó, đo vì khổ này xong. Vì khổ tương lai krap bằng cung tu sẽ kể đây nô trong phố phê miên phê phía. Phê ông trông trả thả, mà nêl vì khổ tương lai xã tha cốt ạ nụ nhạt khliang, khliang co mình cục cron. Thì khổ tương lai krap bong cung tu sẽ kể đây nô trong phố phía miên phía phía. Phía ông trông trả thả, mà nêu thì khổ tương lai sẽ tha cốt ạ nô nhạt tia. Tia còn nơi tay mình cục cron, thì khổ tương lai krap bong cung tu sẽ kể đây nô trong phố phía miên phía phía. Phía ông trông trả thả, mà nêu thì khổ tương lai sẽ tha cốt ạ nô nhạt nơi nẹ vẹ cam, ca nghị thầm ấy. Nẹ vẹ cam còn nơi tay mình cục cron. Vì khổ tương lai krap bong cung tu sẽ kể đây nô trong phố phía miên phía phía. Phía ông trông trả thả, mà nêu thì khổ tương lai sẽ tha cốt ạ nô nhạt. Ai thuê nẹ vẹ cam nô tới chia rộ bó bộc cổ vinh. Phía rồi học sập bầy, xã mai nô anh, miên tật trây mùi nẹ, miên qua nợ chảy, chôn một buộc nông xóm nạ thị khổ này. Lúc tật trây nô bù hài, qua co bỏ sốt mộc. Phí khổ này nô miễn sạch đầy trẻ rì đôi chân này thả. Át mà anh nâng thay ra xa tì rụt ni đòi bỏ cả đôi mà đấy. Phí khổ tương lai krap bong cung tu sạch đầy nô trong phố phía miễn phía phía. Phía ông trông trả thả mà nêu phí khổ tương lai sẽ tha cốt ạ nô nhạt. Ao chính châm đò ráp tay tì rụt nô bàn đừng cả đầy. Tờ phí khổ này nô miễn sạch đầy trẻ rì đôi chân này thả. Át mà anh mà nè ai nơi chú mùi nâng khmênh pro mệnh bán. Tiếng phí khổ này ai tiết có nơi chú mùi nâng khmênh pro mệnh bán. Ta át mà anh trở thay ra xa đôi mà đấy. Phí khổ tương lai krap bong cung tu sẽ kể đây nô trong phố phía miên phía phía. Phía ông trông trả thả mà nêu phí khổ tương lai sẽ tha cốt ạ nô nhạt. Ao xa nà mọt phí khổ này mới rụp, ôi bán chia cùng rụp phí nâng phí khổ này nô. Mà nêu phí khổ tương lai trở sân mọt dàng ni. Trở xôm phụ khổ này chìa mốn, lúc xôm rủi hời. Quap bây ai phí khổ này đại chìa prọt tịt bồn bỏ các xoang thả. Bò bớt bà niêng chìa mạch cha. Xôm xoang sẽ đập nhóm. Bà cam miên ca cua đò xoang hời. Xong quap bây sân mọt phí khổ này chìa mốn ni. Ai bàn chìa cùng rục phí nâng phí khổ này chìa mốn ni. Ni chìa nhạt. Bò bớt bà niêng chìa mạch cha. Xôm xong sẽ đặt nhóm, xong xong là mọt phí khổ này chú mùa ní, ở bàn chìa cùng rục phí nâng phí khổ này chú mùa ní. Cá xong là mọt phí khổ này chú mùa ní, ở chìa cùng rục phí nâng phí khổ này chú mùa ní. Xong cua đo niêng chìa mạch chá ong nà, niêng chìa mạch chá ong nô quập bầy xin nghiệm. Mình xong cua đo niêng chìa mạch chá ong nà, niêng chìa mạch chá ong nô quập bầy xin lại mọt. Phí khổ này chú mùa ni, xong bàn xoan nà mọt ao chìa cùng rục phí nâng phí khổ này chú mùa ni hai. Cá xoan nà mọt ni xong cua đòn xong, cua hạt ni bàn chìa xong xin nghiệm. Nhóm xôm chạm tốc nơi đồng nà ni đòi ạ ca rạng xin nghiệm chẳng ni. Lôm đạp nô, phí khổ này chìa cùng rục phí rộ bọn phí khổ này nô. Miên tích đây trẻ rì đôi chân này thả. Át mà anh trở thai rẽ xa khổ nông tì rụ nô đôi mà đấy. Vì khổ tương lai krap bong cung tu sẽ kể đây nô trong phố phía miên phía phía. Phía ông trông trả thả, mà nêu phí khổ tương lai. Đã tha cốt ạ nô nhạt, ai thay ra xa khổ nông tì rụ nô đôi chìa bỏ tị bạc khổ nông bỏ rõ đọt tế tài. Vì lên tài cả đê khổ nông tế chìa mùi khổ nề chảnh. Phí rồi học sập buồn. Xã mai nô ảnh, miên phí khổ này mùi rụp, trở kẻ rụ cả bạc hơi, nêu bỏ phật miên nán. Vì khổ này nô có miễn, sạch đầy trẻ rí đôi chân này thả. Át mà anh mà nè ai nơi mình bán, tiếng vì khổ này ai tiết có nơi chìa mùi át mà anh mình bán. Át mà anh cua bỏ tị bạc đôi mà đạch nô. Vì khổ tiếng lai krap bong cung tu sạch đầy nô trong phố phía miên phía phía.
ព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយចតថាគតអនុញ្ញាតឲ្យសន្មតភិក្ខុនៃមួយរូបឲ្យជាគម្រប់ពីរនិងភិក្ខុនៃនោះមនាលភិក្ខុទាំងឡាយគប្បីសន្មតយ៉ាងនេះត្រូវសូមភិក្ខុនៃជាមុនសិនលោកសូមរួចហើយភិក្ខុនៃដែលឆ្លៀសប្រតិពលគប្បីផ្ទៀងសងថាបើពិតនាងជាម្ចាស់សូមសងស្ដាប់ខ្ញុំ បើកម្មមានការគួរដល់សងហើយសងគប្បីសន្មតភិក្ខុនៃឈ្មោះនេះឲ្យជាគម្រប់ពីរនិងភិក្ខុនៃឈ្មោះនេះនេះជាញាតបើពិតនាងជាម្ចាស់សូមព្រះសង្ឃស្ដាប់ខ្ញុំឥឡូវនេះសងសន្មតភិក្ខុនៃឈ្មោះនេះឲ្យជាគម្រប់ពីរនិងភិក្ខុនៃឈ្មោះនេះការសន្មតភិក្ខុនៃឈ្មោះនេះឲ្យជាគម្រប់ពីរនិងភិក្ខុនៃឈ្មោះនេះ គួរដល់នាងជាម្ចាស់អង្គណានាងជាម្ចាស់អង្គនោះគប្បីស្ងៀមមិនគួរដល់នាងជាម្ចាស់អង្គណានាងជាម្ចាស់អង្គនោះគប្បីនិយាយឡើងភិក្ខុនៃឈ្មោះនេះចង់បានសន្មតឲ្យជាគម្រប់ពីរនិងភិក្ខុនៃឈ្មោះនេះហើយការសន្មតនេះគួរដល់សង្ឃព្រោះហេតុនោះបានជាសង្ឃស្ងៀមខ្ញុំសូមចាំដំណើរនេះទុកដោយអាការៈស្ងៀមយ៉ាងនេះ សូមអញ្ជើញអនុមោទនី265សម័យនោះឯងមានភិក្ខុនៃមួយរូបមិនបានពោលលាសិក្ខាហើយស្រាប់តែសឹកចេញទៅនាងនោះក៏ត្រឡប់មកសូមឧបសម្បទានិងភិក្ខុនៃទាំងឡាយវិញភិក្ខុទាំងឡាយក្រាបបង្គំទូលសេចក្តីនោះចំពោះព្រះមានព្រះភិក្ខុ ព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយបើភិក្ខុនៃមិនបានពោលលាសិក្ខាទេភិក្ខុនៃនោះសឹកចេញទៅព្រោះហេតុណានាងនោះមិនហៅថាភិក្ខុនៃព្រោះតែហេតុនោះឯង266សម័យនោះឯងមានភិក្ខុនៃមួយរូបចូលទៅកាន់លទ្ធិដេរថីទាំងសំពុតកាសាវៈ នាងនោះក៏ត្រឡប់មកសូមឧបសម្បទានិងភិក្ខុនៃទាំងឡាយវិញភិក្ខុទាំងឡាយក្រាបបង្គំទូលសេចក្តីនោះចំពោះព្រះមានព្រះភិក្ខុព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុនៃណាចូលទៅកាន់ដេរថីទាំងសំពុតកាសាវៈហើយនាងនោះត្រឡប់មកវិញចង់មិនត្រូវឲ្យឧបសម្បទាទេ267 សម័យនោះឯងភិក្ខុនៃទាំងឡាយមានសេចក្តីរង្គាសមិនត្រេកអរចំពោះកិរិយាថ្វាយបង្គំការកោសកការកាត់ក្រចកចំពោះការរក្សាដំបៅមួយអន្លើដោយបុរសទាំងឡាយភិក្ខុទាំងឡាយក្រាបបង្គំទូលសេចក្តីនោះចំពោះព្រះមានព្រះភិក្ខុព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយតថាគតអនុញ្ញាតឲ្យភិក្ខុនៃត្រេកអរបាន 268សម័យនោះឯងភិក្ខុនៃទាំងឡាយអង្គុយពែនភ្នែនហើយក៏ត្រេកអរនិងសំភ័សកែងជើងភិក្ខុទាំងឡាយក្រាបបង្គំទូលសេចក្តីនោះចំពោះព្រះមានព្រះភិក្ខុព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុនៃមិនត្រូវអង្គុយពែនភ្នែនឡើយភិក្ខុនៃណាអង្គុយត្រូវអាបត្តិទុកក៏ 269សម័យនោះឯងមានភិក្ខុនៃមួយរូបឈឺភិក្ខុនៃនោះបើវាពេនភ្នែនមិនមានសេចក្តីសប្បាយភិក្ខុទាំងឡាយក្រាបបង្គំទូលសេចក្តីនោះចំពោះព្រះមានព្រះភិក្ខុព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយតថាគតអនុញ្ញាតឲ្យភិក្ខុនៃអង្គុយពេនភ្នែនជើងបាន 270សម័យនោះឯងភិក្ខុនៃទាំងឡាយបន្ទោបងវច្ចៈក្នុងបង្គន់ឯពួកឆពៈកិយាភិក្ខុនៃក៏ទៅរំលូតគាល់ក្នុងបង្គន់នោះឯងភិក្ខុទាំងឡាយក្រាបបង្គំទូលសេចក្តីនោះចំពោះព្រះមានព្រះភិក្ខុព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុនៃមិនត្រូវបន្ទោបងវច្ចៈក្នុងបង្គន់ភិក្ខុនៃណាបន្ទោបងត្រូវអាបត្តិទុកក៏ 279មនាលភិក្ខុទាំងឡាយតថាគតអនុញ្ញាតឲ្យភិក្ខុនៃបន្ទោបង់វច្ចៈទៅក្នុងទីខាងក្រោមដែលមិនមានបិទបាំងមានបិទបាំងតែខាងលើជុំវិញ 271សម័យនោះឯងភិក្ខុនៃទាំងឡាយងូតទឹកដោយគ្រឿងលំអិតមនុស្សទាំងឡាយពោលទោសតេះដៀលបន្ទោសបង្អាប់ថា
Đôi chia sẻ cổ khóa nẹ bò rì phô càm. Thì khó tương lai krap bằng cung tu sẽ cả đây nô chom phu bè miên bè phía. Bè ông trông trả thả mà nếu thì khó tương lai, thì khó này mình trời ngụt tực đòi cường lùm ất tê. Thì khó này nàng ngụt trời ạ bát tục còn. Mà nếu thì khó tương lai tạ tha cốt ạ nô nhạt nơi con đẹp cạ nâng đầy sợ. Pì rồi chất sập pì. Tạ mai nô anh, vì khổ này tương lai ngụt tức đợi đầy sất đại kỳ ôm. Mà nô tương lai phô tô tệ điên bằng tốt bằng áp tha, đôi chia sẻ cổ hoa nẹ bò rì phô cám. Thì khổ tương lai krap bằng cung tu sẽ cả đây nô, chom phu bè miên bè phía. Bè ông trông trả thả, mà nếu thì khổ tương lai, vì khổ này mình trời ngụt tức đợi đầy sất đại kỳ ôm tê, vì khổ này đang ngụt trời áp bát tục cọt. Mà nếu phí khổ tương lai tạ tha cốt ạ nô nhạt nơi đầy sợt bọc rõ đầy. Phí rồi chất sập bầy, tạ mai nô anh phí khổ nơi tương lai ngụt tức nông rung xâm rạp rẽ xa cái. Hai phơ nơi co là hò, phí khổ tương lai krap bằng cung tu sẽ cái đầy nô. Chom phu bè miên bè phía. Bè ông trông trả thả, mà nếu phí khổ tương lai phí khổ nơi vẫn trời ngụt tức nông rung xâm rạp rẽ xa cái tê. Thì khổ này nàng ngu trời ạ bát tục còn. Phi rồi chất sập buồn, tạ mai nô anh, vì khổ này tương lai ngu tức bài mục tức nông ti chắc xài tức. Hai trách o nâng xâm phuộc xài tức. Thì khổ tương lai krap bằng cung tu sẽ cái đầy nô, chom phuộc bè miên bè phía. Bè ông trông trả thả, mà nếu thì khổ tương lai, vì khổ này mình trời ngu tức bài mục tức can ti chắc xài tức. Thì khổ này nàng ngu trời ạ bát tục còn. Phi rồi chất sập phạm, xã mai nô anh, vì khổ này tương lai, ngu tức nông ti đai mần men chưa cầm phổng. Vụ nẹ lên tơ bỏ tu, thơ ạ sật hòm, vì khổ tương lai krap bằng cung tu sẽ cả đây nô, chom phu bè miên bè phía. Bè ông trông trả thả, mà nếu thì khổ tương lai, vì khổ này vẫn trời ngu tức nông ti mần men chưa cầm phổng. Vì khổ này nàng ngu trời ạ bát tục còn. Phi rồi chất sập phạm mùi. Tạ mai nô anh, vì khổ này tương lai, ngu tức nông cầm phung tức xâm rạp bộ rõ. Mà nô tương lai, phô tô tệ điên bằng tốt bằng áp thả, đôi chia sẻ cổ hoa, nẹ bò rì phô cám. Vì khổ tương lai, krap bằng cung tu sẽ cái đầy nô, chom phu bè miên bè phía. Bè ông trông trả thả, mà nếu vì khổ tương lai, vì khổ này mình trời ngu tức nông cầm phung xâm rạp bộ rõ tê. Vì khổ này nàng ngu trời áp bát tục còn. Mà nếu bị khổ tương lai, tạ tha cốt ạ nô nhạt, ai bị khổ này ngụt tức nông cầm phung, xâm rạp trầy đo bỏ xá, cứ bị khổ này phong khỉa. Phía nạ về rạ tì bầy, cho bị khổ này khăn thẻ cạ tì đọm, nông khăn thẻ cạ ni, miền rương mùi rồi pra mùi. Ủ tiên cứ bằng chi rương, nây bị khổ này khăn thẻ cạ nô cử, phì rồi chất sắp pram phì. Rương bà niêng bà chia bà tê cô tầm mấy xông pháp bà chia, bà sát thạc cốt chia vị nia dụa mân trung ạ nô nhạt. Hai sát đá chênh chạc krong tạ bà lập hoa tờ can krong về xa lầy muối. Rương bà niêng bà chia bà tê cô tầm mấy miên bà ong bà lạc đòi thủ lý, trung bà sân thất tiệp khlong thuyê hai tu sạch đầy nô, chom phua bà an non muối. Rương bà an non tu xôm bạp bà chia ai bà niêng cô tầm mấy, tam nây đai bà ong thả. Cua nâng ban xâm rạch mẹ phọt đai đòi bô an thả bà niêng cô tầm mấy chì bà miết tờ chà phóng, chìa nẹ chênh châm bà ong phóng. Rương bà sạc đà trung xâm đàn kẻ rụ thoa bà bây bà cá, cứ bì khổ nây xôm bây miên vô xa mười rối. Có trời cô rô bì khổ đại tơ ban ô bà xăm bà tiê khnông thangay nô mùi. Rương vị khổ này mình trở nơi chăm bồ xa khổ nông áo vác miền vị khổ muối. Vị khổ này trở xoay rộp thoa bì bỏ cá ông bì xâm nạ vị khổ xong muối. Vị khổ này trở bạ vả rả nạ khổ nông ụ phẹt tàu xong muối. Vị khổ này trở kẻ rụ cạp bạch hơi trở bỏ bật bạ khả miền nạch khổ nông ụ phẹt tàu xong muối. Vị khổ này trở xoay rộp ụ bạ xăm bạ tìa ai niêng sạc hạ mạ nạ đại bàn sạc xa thoa bà mùi bà cá, ọc bì bà xa khổ nông xâm nạ ụ phẹt tàu xong mùi. Thì khổ này mình trời chê bà tích thì khổ mùi,
ភិក្ខុនីមិនត្រូវឲ្យអាវ៉ាន់ដល់ភិក្ខុមួយភិក្ខុនីត្រូវប្រព្រឹត្តតាមគិរុធធម៌ 8 ប្រការដរាប់អស់ជីវិតមួយរឿងព្រះអានន្ទរៀនគិរុធធម៌ 8 ប្រការហើយប្រាប់ដល់ព្រះនាងបជាបតិកោតមីថាបើព្រះនាងទទួលប្រព្រឹត្តគិរុធធម៌ 8 ប្រការនាងនឹងបានឧបសម្បទាមួយ រឿងព្រះមានព្រះភិយត្រាស់ថាបើមិនមានត្រីបួសទេព្រះសិទ្ធធម៌នឹងឋិតនៅអស់1000ឆ្នាំកាលបើមានត្រីបួសព្រះសិទ្ធធម៌នឹងឋិតនៅបានត្រឹមតែ 500 ឆ្នាំប្រៀបដូចជាចោលលួចឆ្នាំឬប្រៀបដូចក្រាដែលស៊ីស្រូវពុំនោះសោតដូចជាក្រាភ្លើងដែលស៊ីអំពៅឯមាតុក្រៀមតែងបៀតបៀននៅព្រះសិទ្ធធម៌យ៉ាងនោះដែរមួយវិញទៀតបុរសទុបទឹកឲ្យជាប់នៅយ៉ាងណា គិរុធធម៌ 8 ប្រការដែលព្រះអង្គបញ្ញត្តិទុកមកក៏ញ៉ាំងព្រះសិទ្ធធម៌ឲ្យឋិតទេយ៉ាងនោះដែរ 1. រឿងព្រះមានព្រះភិយទ្រង់អនុញ្ញាតឧបសម្បទាដល់ភិក្ខុនី 1. រឿងពួកភិក្ខុនីនិយាយនឹងព្រះនាងបជាបតិកោតមីថាព្រះនាងជាម្ចាស់មិនទាន់បានឧបសម្បទានៅឡើយ 1. រឿងព្រះនាងបជាបតិកោតមីទូលសូមឲ្យទ្រង់អនុញ្ញាតការគោរពដល់ភិក្ខុនីតាមលំដាប់ចក្រីហើយព្រះអង្គទ្រង់ឃាត់ថាមិនបាច់តថាគតអនុញ្ញាតទេ 1. រឿងព្រះនាងបជាបតិកោតមីទូលសួរអំពីសាធារណៈនិងអសាធារណៈសិក្ខាបទ 1. រឿងទ្រង់ប្រទានអាវាត 1. រឿងទ្រង់អនុញ្ញាតបាតិមោក 1. រឿងពួកភិក្ខុសង្ស័យថាត្រូវនរណាសម្ដែងបាតិមោក 1 រឿងភិក្ខុចូលទៅកាន់សំណាក់ភិក្ខុនី 1 រឿងពួកភិក្ខុនីមិនចេះបាតិមោក 1 រឿងទ្រង់អនុញ្ញាតឲ្យភិក្ខុប្រាប់បាតិមោកខុទេស 1 រឿងភិក្ខុនីមិនសម្ដែងអាបត្តិ 1 រឿងទ្រង់អនុញ្ញាតឲ្យពួកភិក្ខុទទួលអាបត្តិរបស់ពួកភិក្ខុនី 1 រឿងទ្រង់អនុញ្ញាតឲ្យពួកភិក្ខុប្រាប់ដល់ការសម្ដែងអាបត្តិដល់ពួកភិក្ខុនី 1 រឿងទ្រង់អនុញ្ញាតឲ្យភិក្ខុនីផងគ្នាទទួលអាបត្តិ 1 រឿងទ្រង់អនុញ្ញាតឲ្យពួកភិក្ខុប្រាប់ការទទួលអាបត្តិដល់ពួកភិក្ខុនី 1 រឿងទ្រង់អនុញ្ញាតឲ្យពួកភិក្ខុធ្វើកម្មដល់ពួកភិក្ខុនី 1 រឿងមនុស្សទាំងឡាយពោលទោសថាភិក្ខុនីទាំងនេះជាប្រពន្ធរបស់ភិក្ខុ 1 រឿងទ្រង់អនុញ្ញាតឲ្យពួកភិក្ខុប្រាប់ការធ្វើកម្មដល់ពួកភិក្ខុនី 1 រឿងភិក្ខុនីឆ្លោះគ្នាកណ្ដាលសង 1 រឿងទ្រង់អនុញ្ញាតឲ្យភិក្ខុលើកកម្មរបស់ភិក្ខុនីប្រគល់ឲ្យភិក្ខុនីផងគ្នា 1 រឿងភិក្ខុនីជាកូនសិស្សនាងឧបលវណ្ណា 1 រឿងទ្រង់គង់នៅក្នុងក្រុងសាវត្ថី 1 រឿងពួកភិក្ខុសាចពួកភិក្ខុនីដោយភក់នឹងទឹក 1 រឿងអវន្តិយភិក្ខុមិនគួរឲ្យពួកភិក្ខុនីថ្វាយបង្គំ 1 រឿងពួកភិក្ខុសោយកាយសោយផ្លូវបញ្ចេញអង្គជាតិចំអកចំអន់ពួកភិក្ខុនី សំគំភិក្ខុជាមួយនឹងពួកភិក្ខុនី 1 រឿងទ្រង់អនុញ្ញាតឲ្យធ្វើទណ្ឌកម្មមិនឲ្យភិក្ខុនីសំពះពួកភិក្ខុ 1 រឿងភិក្ខុនីសាច់ទឹកនឹងភក់លើពួកភិក្ខុ 1 រឿងទ្រង់អនុញ្ញាតឲ្យធ្វើអវរណកម្ម 1 រឿងទ្រង់អនុញ្ញាតឲ្យបញ្ឈប់អាវាត 1 រឿងពួកភិក្ខុគិតថាការធ្វើឧបោសថជាមួយនឹងភិក្ខុនីដែលឃាត់អាវាតហើយគួរឬមិនគួរ 1 រឿងឧទាយីឃាត់អាវាតហើយជៀសចេញទៅកាន់ចរិត 1 រឿងភិក្ខុល្ងង់ឃាត់អាវាត 1 រឿងពួកភិក្ខុឃាត់អាវាតដោយឥតរឿង 1 រឿងពួកភិក្ខុឃាត់អាវាតហើយមិនឲ្យវិនិច្ឆ័យ 1 រឿងភិក្ខុនីសង្ឃទៅទទួលយកអាវាត 1 រឿងទ្រង់អនុញ្ញាតឲ្យភិក្ខុនី 4 5 រូបទៅទទួលយកអាវាត 1 រឿងទ្រង់អនុញ្ញាតឲ្យភិក្ខុនី 2 3 រូបទៅទទួលយកអាវាត 1 រឿងពួកភិក្ខុមិនទទួលឲ្យអាវាត 1 រឿងទ្រង់អនុញ្ញាតឲ្យភិក្ខុទទួលឲ្យអាវាតភិក្ខុនីវាលែងតែភិក្ខុល្ងង់ភិក្ខុឈឺនិងភិក្ខុអ្នកដំណើរ 1 រឿងទ្រង់អនុញ្ញាតឲ្យភិក្ខុដែលនៅក្នុងព្រៃឲ្យអាវាត 1
Rương phụ vị khổ tờ tuôn ai ở vạt hai mình bàn phạm mùi. Rương phụ vị khổ tờ tuôn ai ở vạt hai mình bỏ côn một quỳnh mùi. Rương phụ vị khổ này pra vọt quân trong kẻ huyền mùi. Rương phụ vị khổ này chong rất chân chùm ni đọc tiếng đại phơ phi bần tu hữu xây khá. Đói bài khá, đói xâm phút xò khá. Đói xâm nông xâm phút xò khá. Đói khám anh xâm phút xò khá. Đói tiếng xâm phút miên phô xinh xinh khá. Đói xâm nông xâm phút miên phô khá. Đói khám anh xâm phút miên phô khá. Đói xâm nông sốt khá. Đói khám anh xâm phút sốt khá mùi. Rương phụ vị khổ này pra ai kê đom trọc kia đòi chơ đôi chân smong cổ khá. Đôi chân ca cổ khá. Ai kê đom đầy khá. Khrong đầy khá. Khrong chương khá. Phơ khá. Mục khá. Sạch mình khá. Đòi chơ đôi khá. Phụ vị khổ này liệp mục khá. Pro mục khá. Khát mục khá. Đất mục khá. Sro lạp mục khá. Sro lạp tiền khuôn tiền mục khá mùi. Rương vị khổ này thơ cùng nụ cao mọt khá, thơ cùng nụ phái phái trong phòl khá. Cổ lệch mơ tam bằng ụt khá, cho trong mặt phía bằng hàng cài khá. Pra kê ai lên, mơ hào sọc khá, bằng bùa srei phê xa khá. Tăng rung lụa sổ ra khá, tăng rung lụa sạch khá. Bạc riêng xa khá, đâm lang thay rộ bọc khá. Pro cọp chùm nuôn xinh xinh khá. Ai khiêm pro bom ra khá. Ai khiêm trái bom ra khá. Ai con chnul pro bom ra khá. Ai con chnul trái bom ra khá. Ai sát tệ rè chan bom ra khá. Tăng riêng lụa vật thổ chay nâng vật thổ tùm khá. Pra gom ra smach đòi rôm chìm khá. Mùi. Rương vị khổ này pra chạy vò bua khiêu sật khá. Lương chay sật khá. Cỏ hôm sốt khá, hông sạ bát sốt khá, khmau sốt khá, cỏ hôm cỏ mau sốt khá, lương tùm sốt khá, miên chiê mình bàn cạch đặt khá, vên khá, rùm lịch đợt ca chơ khá, rùm lịch đợt phái chơ khá, bẹ ao bầm phông vên khá, bẹ mụa khá mùi. Rương vị khổ này nâng sắc khả mà nà nâng xa mà nê rầy thơ mẹ ra nạ cá. Tư trâu vị khổ này xong chìa ế xả rạ lơ cường bò rì khá. Đà vị khổ này chìa đào núc bò cô lòi mùi. Rương vị khổ xa mà nê ụ bà sọ ụ bà sẽ ca nâng chôn ai tiết thơ mẹ ra nạ cá tư. Trâu vụ vị khổ chìa ế xả rạ lơ cường bò rì khá. Đà vị khổ chìa đào núc bò cô lòi mùi. Rương mô li phì khổ này bỏ hà phì khổ này mùi. Rương phì khổ này mùi rụp đạc côn chay khăn ông bạc mùi. Rương phụ phì khổ này phạp đồ bạc hai phạp phái chnul bạc mùi. Rương phì khổ này côn mơ nằm mất rộ bọc bộ rọc mùi. Rương mô nô tiền lai bỏ kênh amisa đọt phụ phì khổ mùi. Rương amisa có xâm bô chán lào mùi. Rương phụ phì khổ sân xóm amisa tục mùi. Rương mô nô tiền lai ai amisa đòi phụ phì khổ giang ná. Ai đòi phì khổ này khang khói có đôi khỉa mùi. Rương xê na xa nạ rộ bọc phì khổ sân bô lao mùi. Rương phụ phì khổ này miên rộ đơ thlẹ bỏ lạ sân phụt mùi. Rương phì khổ này miên sân phụt trô nọp đạch đạch mùi. Rương phì khổ này prak xa cổ vát cụp cà mùi. Rương phì khổ này khuyên nì mệt khá, miên hát bọn tạch còn tài chiếc nàm khá. Mân miên rõ đời khá, miên chiêm rõ đời thlẹ chiên nịch khá. Miên xâm phốt trò nọt chiên nịch khá, miên chiêm rõ đời hồ khá. Chia sẽ khả rệ này khá, chia sầy tươi khá. Chia sầy miên trung đôi bổ rọc khá. Miên thuyền mẹ rõ lì chôl khỉa khá. Chia ụ vẻ thao trên trên nẹ ca khá. Tăng phì rương phì khổ này khuyên nề mệt. Rồ hốt đòi ụ vẻ thao trên trên nẹ ca khang khói. Pê già nụ. Miên rương phì khổ xua on ta ra dì cả thoa mà phầy buồn. Bỏ cá chom phua ốp và xăm và tia pê khá thả. Niêng miên rục lùng rứ. Niêng miên rục bọc rứ. Niêng miên rục trai rứ.
Niêng miên rôk rinh rì rứ. Niêng miên rôk chuột chuột rứ. Niêng chia srei manu rứ. Niêng chia srei bật rứ. Niêng chia nẹ chia rứ. Niêng khmien chùm pẹt bòm nol kê tê rứ. Niêng mân men chia srei khnhom rich ka tê rứ. Niêng miên miệt đa bạch đa nâng xoa mây ạ nô nhạt hai rứ. Niêng miên vô sa krup mập hay hai rứ. Niêng miên bát krup kron hai rứ. Niêng chmua ở vấy, phạ vật tệ ni rộ bọ niêng chmua ở vấy muối. Rương ụ phẹ xăm và tia phê khá, đa mần toàn ban phiên bọ đáu, cọ âm cọ yếm, mần hiên prap on tà ra dị cạn thua muối. Rương trông ạ nô nhạt, oi phiên bọ đáu hỏi, xâm xua on tà ra dị cạn thua, con đa chùm nôm xong muối. Rương trông ạ nô nhạt tha. Môn đọc bốn, trâu phì khổ nây ai ốp và xăm và tia phê khá can dốc ốp và chía. Hai trâu prap bát nâng chế vò tha, ní bát rộ bọt niếng, ní xong khịa đấy, ní chế po, ní sợ bóng, ní xong phút chào phúng, ní xong phút ngu tức rộ bọt niếng. Lúc prap hai trâu bóng quập ở chô khnông ở các ảnh ốc muối. Rương phì khổ nây mùi rụp lùng ngông mình chlía, tâu phiên bọt đào muối. Rương phì khổ nây đa xong mình toàn xa nằm mắt, ai phiên bỏ đau, tự phiên bỏ đau muối. Rương ốp bạc xăm bạc tia bê khá sốt xôm ốp bạc xăm bạc tia muối. Rương xua on tà ra dị cạ thò muối. Rương ốp bạc xăm bạc tia bê khá bán ốp bạc xăm bạc tia trong nạy muối. Hai trâu xôm ốp bạc xăm bạc tia không xâm nặng phì khổ xong mà đoàn tiệt muối. Rương phì khổ nây chia bỏ vọt tệ ni trâu vọt sở máu, prap pra man nây rộ đớ. Prap chom nai thangai, prap song ki tê, prap ni chai bai giang, prap a ka ra nai kech, prap bai giang mùi. Rương phụa phì khổ nây nhang phuat tạc cao oi con long hô mùi. Rương phụa phì khổ nây prap bai rup, phuat a sa nạ phì khổ nây chắc nông ti tiang phùng mùi. Rương phụa phì khổ nây mần ban pa va ra nà mùi. Rương phụa phì khổ nây pa va ra nà đòi khuôn ai hỏi. Mần ban pa va ra nà nông phì khổ song mùi. Rương phụ phì khổ nây bạ vả ra nà nâng phì khổ xong hỏi, cát cao la hòl muối. Rương phụ phì khổ nây bạ vả ra nà môn phọt hỏi, nhang phọt tạ cao oi còn lòng phù tử. Nâng bạ vả ra nà khang khỏi phọt nông về liệu vị cao muối. Rương phì khổ nây xong bạ vả ra nà hỏi, có cát cao la hòl muối. Rương phụ phì khổ nây khoát ủ bao xót, khoát bạ vả ra nà rộ bọ phì khổ. Thưa ai miên mọt bia khnông ạ thị có, đam ạ nụ viết tia thị có, ai kê thưa ảo ca, chào thị khổ nâng rộng lực thị khổ. Phía xa ma xăm phốt nẹ xoay rộng nợ côn đọt thống, trung khuất đòi tục cả đạp bạc muối. Rương phụ thị khổ khuất cam đôi chân, đà chia rộng bọ phụ thị khổ nấy. Phía xa ma xăm phốt bà ông nẹ xoay rộng côn đọt thống, trung ạ nụ nhạt muối. Rương phụ thị khổ nấy chi chiên muối. Rương phì khổ nây miên chung ngư trông ạ nô nhạt ao chi chiên. Đàl srei rư bộ rọc ô đòi đài muối. Rương phì khổ nây mùi rụp mân sạp bài đòi tùng kích nâng chiên muối. Rương niêng on thẹ ca xây srei ca mi. Buộc nông xóm nặng phì khổ nây muối. Rương phụ phì khổ ao ô bạ xam bạ tía đòi phì khổ nây đài lồng ngống. Đòi phì khổ tụt đòi sạc hạ mà nà tụt. Đòi xa mà nê tụt, đòi xa mà nê rầy tụt muối. Rương phụ phì khổ nây nợ khnông phầy muối. Rương ụ bà sọ mà nê thoải khliang xóm rạp đạ rộ bó. Nâng ạ nô nhạt tia lùm nấu tay mần cụp cỏn. Phía ông có ạ nô nhạt ôi thua nẹ vẹ cả muối. Rương srei mà nê miên quạc chay mộc búa, nụ tia ruộng bỏ sốt mộc. Niêng mần hiên nâu mà nê ai chìa muối tia ruộng. Phải ông ạ nô nhạt, ôi đã xa tì rụt nụ. Đôi chìa bỏ cả đây, không bỏ rõ đọt tí, vì lên tạp tiết chìa mùi khỉa muối. Rương phì khổ nây mùi rụp trâu kẻ rụ cả bát, hai bỏ bật miền nạt muối. Rương phì khổ nây mùi rụp mần lia sạc khá, hai sạp tay sạc chánh. Nâng rương phải ông trả thả, phì khổ nây đào chô tự can lạc thị đề đất thấy tiên sống phốt ca xào vẽ. Hai mộc mù vinh mần bàn muối. Rương phụ phì khổ nây miên tạch đầy rung kia, mân trầy o chom phụ ca thoại bằng cúm, ca cao sọ, ca cắt cỏ chó, ca rẽ xa đọng bào muối, on lơ đòi bộ rọ muối.
Rương bộ bị khóc này ông quý bên phần trách ổ đòi xâm phá này cảnh chứng. Nâng ạ nô nhạt ai bị khóc này chư ông quý bên mùi chấm hiếng bàn mùi. Rương bị khóc này bắn tố bỏng nâu vạch chạm khăn ông bằng quần mùi. Rương bộ bị khóc này đọc luôn đòi lùm ất nâng đầy cách kế ọp mùi. Rương bị khóc này ngụt tức khăn ông rung xâm rạp rẽ xa cài mùi. Rương bị khóc này ngụt tức cho khăn ông tì chắc xài tức. Ngụt tức khăn ông tì mần men chìa cầm phung, nâng ngụt tức khăn ông tì chìa cầm phung xâm rạp bộ rõ mùi. Phải liên mô hà bà chìa bà tê cô tầm mấy, kà bông cung tu xôn bà bà chìa, phải ăn non có chui xôn đòi ủ bái, đòi bà ca đôi chân nè. Ai phụ sạch trầy bàn bộ khăn ông sạch nà nê phải chân ở sạch, có rõp tha chìa bò rì sạch buồn phụ, tăng tì ca nụp mọc. Phải xa mà xăm phốt chìa mạch chá, bàn xâm đánh vì khổ nây thành thẻ cả, tục mộc đòi bà ca đôi chân nè, đồng bây bà giáo nâng bóng ca sẽ kể đây xong về phóng. Đâm bây áo châm ràn bè sạch thòm phóng, đôi chết nam, đại bệt xâm lãng, bòm rong chìa ba chung ngư, xôn bây miệt tục kriêm krai ông phi bè niêng mà hà bà chìa bà tệ cô tầm mấy. Bè miên bà phía có bàn tu miên, ai thật nợ khăn ông bè sạch thòm giang lý ánh. Hai sạch trái tiền nô, bàn đòl nợ than cư bè nợ biến, đại chết than phụ chun, đòl hai mình bàn xào xào. Bàn chạm สัตติกะขันธกะ 278 ลมดับนูព្រះមហាកស្សបៈមានអាយុហៅភិក្ខុទាំងឡាយមកថាមនាលអាវុសោទាំងឡាយសម័យមួយខ្ញុំគិតថានឹងត្រាច់ទៅបណ្ឌិតបាទក្នុងក្រុងបាវានីរួចហើយនឹងកាន់ទៅក្រុងកុសេដារាហើយក៏ដើរទៅតាមផ្លូវឆ្ងាយជាមួយនឹងភិក្ខុសង្ឃជាច្រើនចំនួន 500 រូប មនាលអាវុសោទាំងឡាយគ្រានោះឯងខ្ញុំគេចចេញពីផ្លូវហើយទៅអង្គុយទៀបគល់ឈើមួយដើមក៏សម័យនោះឯងមានអាជីវៈម្នាក់កាន់ផ្កាបន្ទាវរៈមន្ទាវរៈបោះពីក្នុងនគរកុសិនារាដើរតាមផ្លូវឆ្ងាយសំដៅទៅកាន់ក្រុងបាវាមនាលអាវុសោទាំងឡាយខ្ញុំក៏បានឃើញអាជីវៈនោះកំពុងដើរមកអំពីចម្ងាយ លោកឃើញហើយខ្ញុំនិយាយសួរទៅអាជីវៈនោះដូច្នេះថាណែអាវុសោអ្នកបានដឹងដំណឹងព្រះជាគ្រូនៃយើងដែរឬអាជីវៈនោះឆ្លើយតបថាអើអាវុសោខ្ញុំដឹងដែរព្រះសមណគោតមជាគ្រូអ្នកបរិនិព្វានកន្លងទៅ 7 ថ្ងៃហើយរាប់ពីថ្ងៃនេះទៅផ្កាមន្ទីរវៈនេះខ្ញុំយកមកពីនគរកុសិនារានោះមក មនាលអាវុសោទាំងឡាយបណ្ដាភិក្ខុទាំងនោះភិក្ខុទាំងឡាយណាដែលមិនទាន់ប្រះចរិយាភិក្ខុទាំងនោះពួកខ្លះក៏លើកដៃឡើងហើយយំកន្ទក់កន្ទិញដួលដេកទៅហាក់ដូចជាមានជើងដាច់ហើយបំរះនរនាលទៅមកពោលពាក្យថាព្រះមានព្រះភិយឆប្បរិនិព្វានពេកណាស់ព្រះសុគតជាម្ចាស់ឆប្បរិនិព្វានអ្វីម្លេះចក្ខុ ពលគឺព្រះពុទ្ធក្នុងលោកពុទ្ធចក្ខុឆាប់បាត់បង់ទៅអ្វីម្លេះចំណែកភិក្ខុទាំងឡាយណាដែលប្រះចរិយាហើយភិក្ខុទាំងនោះមានស្មារតីតាំងមាំមានបញ្ញាដឹងច្បាស់ក៏អត់សង្កត់បានដោយពិចារណាថាសង្ខារទាំងឡាយមិនទៀងទេព្រោះហេតុនោះបុគ្គលក៏បីបាននៅសេចក្តីទៀងទាត់ក្នុងខណ្ឌប្រវត្តិនេះអំពីណា មនាលអាវុសោទាំងឡាយគ្រានោះឯងខ្ញុំបានដឹកយាយខាត់ពួកភិក្ខុនោះដូច្នេះថាមនាលអាវុសោទាំងឡាយចូលអ្នកទាំងឡាយកុំសោយសោកឡើយកុំខ្សឹកខ្សួរឡើយមនាលអាវុសោទាំងឡាយក្រែងព្រះមានព្រះភិយបានត្រាស់ប្រាប់សេចក្តីនេះមកពីមុនហើយថាសេចក្តីព្រាត់ប្រាស់ស្លាប់និរិះចាក់ចោលសត្វនិងសង្ខារជាទីស្រឡាញ់ជាទីគាប់ចិត្តទាំងអស់រមែងមាន ແລະອະວຸສາທັ້ງຫຼາຍព្រោះຫັດນຸບຸກົນກໍໃບບານໃນສິດໃດມັນປອດປາສໃນຂັ້ນປະຫວັດນີ້ອັນປີນາທໍາມະຈິດນາໄດ້ກາດຫຼັງຫາຍໄດ້ມີຫາຍໄດ້ສັງຄາຕະແຕງຫມອກຫາຍຊິຍະຂອງມີເກລິຍາຕຶດຕົມວິນິດເຕວິນຈິດທໍາມະດາທໍາມະຈິດນຸບຸກົນຂອດຖາກົມວິນິດເຕວິນໂດຍຊ្នេះປົມບານຫຼາຍ
Mình yêu áo vô sao tương lai, xa mai nô anh, miên bì khó mùi rụp, chmô sụp phát tẹ, bùa ai cha, ông quý nực nông châm nóng bò rì sát nô. Mình yêu áo vô sao tương lai, kìa nô, trạp tay sụp phát tẹ bì khó, bùa ai cha, nị dây tên nâng bì khó tương lai nô, giang lì thà. Nè áo vô sao tương lai, nẹ tương lai công sao sao lai, công sạc xuôn ổn đợt ổn đọ lai. Dương tương lai chmô thạc đột trò là hai ông phi mô hà sạm mạ nạ nô. Pro thạ dương tương lai mô hà sạm mạ nạ nô tại biết biên thạ. Ông phơ ni cua đo nẹ tương lai, ông phơ ni mình cua đo nẹ tương lai tê. Ây lâu ni sru hai, dương rõ khía chong thua nơ ông phơ ná. Nâng thua nơ ông phơ nô có bàn. Mình chong thua nơ ông phơ ná, nâng mình thua nơ ông phơ nô có bàn. Mà nê là áo vô sao tương lai, nà hai cho, dương rõ khne sang kia dân nê nơi thua nâng vị nấy. Đông nó tơ mốc ạ cô sao là thua, mốc chê nâng rung rừng làng. Cô sao là thua, mốc chê nâng sạp xôn tơ. Sạp phía vẹ mân men chê vị nấy, mốc chê nâng rung rừng làng. Vị nấy, mốc chê nâng sạp xôn tơ. Đông nó tơ mốc, bộ bộ cô chê ạ thua mà viết tí, nâng miên cầm lăng làng. Bộ bộ cô chê thua mà viết tí, nâng thoi cầm lăng cho. Bộ bộ cô chê ạ vị nẹ dạ việt tí nâng miên cầm làng láng, vụ bộc cô chia vị nẹ dạ việt tí nâng thoi cầm làng chọc. Pì rồi cái pì rồi chất sắp rạm buồn. Thì khó tương lai bồ thả, bò bật bật thê rạ đo châm rán. Bà đôi chân nô, tôm bật thê rạ chữ rơ, nâu bì khó tương lai cho. Tớ bật mô hà cả sắp bạ miên ả dụ. Chờ rơ nâu bệ ạ rò hòn tàng lai, bàn chom nuôn buôn rôi cài sập rạm buôn ọng. Phì khổ tàng lai nị dây biện ni, nâng bệ mò hà cà sập bạc miên ả dụ thả. Bò bật bệ cạ rô nạ đo châm rán, bệ ạ non miên ả dụ ni, nơi chia sạch hạ bộ côl bật mền. Tài lộc mân ai nâng lúc đo chăn tia kẹt tệ, tô xa kẹt tệ, mô hà kẹt tệ, thẻ dìa kẹt tệ tệ, thoa cả đây, vị nây cả đây. Bệ ạ non ni. Bạn sức xa rin sốt, khổ nông xâm nạ. Bệ miên bệ phía chi chan. Bò bật bệ cạ rô nạt mà châm rán. Bà đôi chân nô. Xông bệ thê rạ chơ rơ, dọc bệ ạ non miên ả dụ phóng. Tớ bệ mạ hạ cà sập bạ miên ả dụ, chơ rơ dọc bệ ạ non miên ả dụ bình chô phóng. Chia pram rồi ọng. Lôm đạp nô. Vì khổ tàng lai đa chi thê rạ miên sạch ở đây ri kết đôi chân nạ thà. Dương tàng lai quả bây sang kia dân nít thua nâng vị nây khổ nông tì nà nó. Kìa nô anh, vì khổ tàng lai đã chia thê rạ miên sạch đầy rì kết khơi đôi chân nè thà. Nô cô rì chạc rư chia sọc miên tì cô cho có chán. Miên xê na xà nạ có chán. Bà đôi chân nô cùi tài dương rọt nìa tờ nơi chạm bồ xa khổ nông nô cô rì chạc rư. Tớp ách nâng sang kia dân nìa nâng thua nâng vị nây bàn. Ai bị khổ tương lai ở tiết công cọp bây chôl tên nơi chạm vô xa khổ nông nô cô rì chạc cử lời. Lộm đạp nô anh, bệ mô hà cà sập bạc miên ả dụ. Bỏ cà xong ở đường thả, mà niên lục miên ả dụ, xong chôl sẽ đạp nhầm. Bà xong kỳ tị cầm, miên càng cua đol xong hỡi. Xong cọp bây xa nằm mọt bị khổ tương pram rồi rụp ni. Ai nơi chạm vô xa khổ nông nô cô rì chạc cử. Đồng bây xong kia dân nia nơi thua nâng vị này. Ai bị khổ tương lai đột tí, mình trâu nơi chăm vô xa khổ nông nô cô rì chạc cử lời. Ní chìa nhạt. Mình niên lục miên ả dụ, xong chôl sẽ đạp nhôm. Ây lời, xong xong nằm mọt bị khổ tương pram rồi rụp ní. Ai nơi chăm vô xa khổ nông nô cô rì chạc cử. Đồng bây xong kia dân nia nơi thua nâng vị này. Ai bị khổ tương lai đột tí, mình trâu nơi chăm vô xa khổ nông nô cô rì chạc cử lời. Ta xa nằm mọt bị khổ tàng pram rồi rụp ní. Ai nơi chăm vô xa khổ nông nô cô rì chạc cử. Đồng bây nâng xong kia dân nia nơi thua nâng vị ní. Ai bị khổ tàng lai đột tí. Mình trâu ai nơi chăm vô xa khổ nông nô cô rì chạc cử tí. Quạt chất đo lục đo miên ả dụ ong ná. Lục miên ả dụ ong lục trở nghiêm. Mình quạt chất đo lục miên ả dụ ong ná. Lục miên ả dụ ong lục quạt bây phô làng. Xong bàn xa nằm mọt vụ bị khổ tàng pram rồi rụp ní. Ao nơi chăm vô xa khổ nông nô cô rì chạc cử. Đồng bây xong kia dân nia nơi thua nâng vị này. Ai bị khổ tàng lai đột tí. Mình trâu nơi chăm vô xa khổ nông nô cô rì chạc cử lời. Ca xoa nằm mọt ni. Quạt chất đo xong hai. Pro hẹp nô. Ban chia xong nghiêm.
Nhóm xôm chăm sóc nơi sạch đầy ni, đòi à cà rạ, nghiêm chàng ni. Xôm ảnh chơi ạ nụ mô tẹ ni.